Hai na hai lam sepiro joto dapa hamkrai sujudi YouTube channel lai tonai joto tako bukjana jeng tini o jaga phaisa boijak tini dus kam tani no jamdar kami o kaisa yapi kotal mota hi kaisa organize kaisa boisotero o jaga jeng phaisa boijak tini oro program tongnai superstar jeng kisa sini dapa hamkrai sujudi songo naikono bagai dingjama boising phaisa boijak o jaga nugui mankhana roiko keboba tini horni bagai rang ajilaini bagai oro tok tui rok awan bangui rok kebo chamin obo hakigi hallai tolai oro nukni makna samhimale program mangkai sanani nani obo nango hani bagai obo kalwan jijak kai kadising kisa nalayan ojit phari nabo asung nor tini nong ti phang ti se sini borong no buti ke sini busi kita lebagai ya mata me sini daro sampai ja belekeno ang tabuk borong no microphone jafar nai sini tong thomati borok to belekeno ani hito ani daro sang ani bas ngai se belekeno musawo irsamu gang bele to bodo hai deba ago bor boita se phagi mata me love to the place joto tini ni program no nanya hi phai tongjak okra serai besok bura ani saksalai sung tini orda jomdar kami ta bodol tingamu bodol bai luajijak buisor mela taklai bai bisingnei ungui tongo borok sungtok doski hatini sungdo pahamklai society bodol ningui borok sungno tini o jagawo dingi haka sungno kisa help khai nei sini amsayo si jeto obhai program kotormang tong ba amsayo kodoma din yagulo tini obhai kaisa pandangna thangi tongo o pandao no sari dikhnani bagai joto lokorongni bagai seng sahojogita nayo kaisa tai kaisa hamya manai sawoi nungoi walai soglai tei khlaioi jate buibai hamya saje tei tabung ka social media ni jog kisa ngakai jo message hamyang ni thango obo ngakai sini do phani bagai bele hamyang ni thango haini bagai jate obo hai rong yawoi kaham kereng khlaioi jotono jai ani kisa kognar mani orno pairika jotono khulumbai kha bono kisa kognar nan bagai jora ya karar jotono hor kaham joto amjani ane mafani sak saman narongna yagrombi yathek rombi khulumbo tai ani se okra ani dara bai ni saman narongna bahani yathek rombi khulumbo tei ani sak salai narongna yagrombi koyo sung tini buisor gotalno lamsogoi sini dukhai jomdar parawa kaisa program khlaileka o program ni sini nahar mung obno tongnai je sikli rongno mane hanya bai kobliawoi domung kahama tonggoi norok sungno tina hopunga ya logiri tongdi nei sung norok na paipilai baya koy mung koyo norok ni chuba mung tai norong ni logi bai che sung tina horaya sak program khlai manai haine bagai norok jottoni yathek rombe ang koyo sung no logi rewei jate o program bo belai kethek mani bai khlai phegei norok kok ba program no naithogya khlaina ta thangdi amsung nang koinai sini yapri ketal mothaningai ang sakbai thang secretary kaisa haina hai jottona na hambai rewei ani kogorona pairi jaka jottona hambai
Hey hey hey, na song, hey hey hey.